Мусульмане всего мира сегодня отмечают Ураза-байрам Мархаш, знаменующий окончание девятого месяца лунного календаря Рамадан, который считается священным, поскольку именно в это время было ниспослано откровение Всевышнего Коран. Пытаясь получить довольство Аллаха, верующие весь месяц постились, выстаивали ночи в молитвах и давали милостыню. Первый день Мархаш традиционно начинается с совершения коллективной молитвы Ид-намаз. Праздничные богослужения прошли во всех мечетях Ингушетии, на которые пришли тысячи мусульман. С центральной мечети Назрани материал Руслана Албогачиева. Старики читают тасбих, сотни верующих внутри мечети и снаружи вторят их напевам. Ураза-байрам или Мархаш — праздник разговения. Закончился благословенный месяц, в котором многократно увеличивается награда за благодеяние. С самого утра в центральной мечети Назрани прибывают жители разных районов для совершения ид-ламаза. В своей проповеди имам Хызыр Цулоев подчеркнул значимость сегодняшнего дня и призвал прихожан проявлять усердие в исполнении предписаний ислама, совершении благих дел и оказании внимания тем, кто в нём нуждается. Вайна хьажий мурдех вар цхьатарра ва, бадла хьажий мурдех вале цхьатарра ва, лакъаш манде вале цхьатарра ва, вӀалла вирд доацаш вале, вайна везар миска саг ва. Миска нах хьалоха-лохаш, Назрани аьнна доазол чудоагӀача метте мискача наха сагӀа дӀакхачийта. Из дӀакхачийта вай устазо йоах вайга, Дала къайле гуча тоайой. ХӀана аьлча тхьамада туркхага лоалахочун сагӀа денна Ӏохайна аьнна мукъа оалаш вац. Массанега хьажа йоах юрт мел волчунга. ТӀаккха юрт доазол чудоагӀаш йола моттиг тахан белгалъяьккха, юрта да волаш, вай кашамаш долаш, имам волаш, тхьамада волаш, туркхаш волаш латташ ма дий вай, вай цу доазон тӀа сагӀа дӀакхачийта деза. Вай-м хьалхе къувсаш дац, амма бакъда Даьла духьа къувсаргья вай. Венец окончания Рамадана — праздничная молитва, на которую пришли и дети, и взрослые. Каждый причастен к общей радости. Люди обращаются к Господу с мольбой о принятии их поста, прощении их грехов. Пророк Мухаммад, да благословит его Аллах и да приветствует, сказал: когда совершилась праздничная молитва, один из ангелов произнёс: «Пусть все знают, что Всевышний вас простил. Так возвращайтесь же в свои дома с радостью». Выходя из мечети, счастливые прихожане адресуют друг другу мусульманское приветствие мира, делятся радостью с остальными жителями республики. Деза ди, юха ди бар хургдац. Бусалба нах гӀадбаха, бусалба нах вӀашагӀкхетаргбаьнна, белаш, марха лелхаш, сакъердаме ди да ер таханара. Веза хинна волча Дала ше юхадоагӀа марха вай могаш долаш, тахан мо сакъердаме долаш, вӀаший деза а дезаш, вӀаший марха лелхаш, боагӀа, юхатӀабоагӀа мархий бутт вай массанега могаш, маьрша а волаш. Таханара ди деза ди да, дика ди да, дукха дика хӀамаш наха хьадаь ди да, ди хӀамаш де дезаш дика да. Веза хинна волча Даьла ший духьа марха кхаьча, марха Дала къоабал долда, хьиге хьале маьле хьаьжвелла. Дехка дац, ха а ди шера бусалба моцага маьрша доагӀалда. ХӀара мархий бутт кхаьба-кхаьба, Ӏийда ди да ер, чӀоагӀа деза ди да. Ӏийдашта юкъе дезагӀа дола Ӏийда да. Веза хинна волча Дала ший парз мархий бутт кхаба безача тайпара кхаьба-кхаьба, укхун лерхӀам бе безача тайпара лерхӀам баьрех долда вай. Дала яха а ди а маьрша юхатӀайоалайолда вайна, вайна мел везачоа, бусалба мел болча пайхамарий уммата, масса долча пайхамарий уммата. Хоза чакхбаьннаб ер мархий бутт. ЦӀаккха хам боацача тайпара дукха адам хьаухаш, дукха кегий нах хьаухаш. Хоза бийсан ур лаьттар кегий нах, бийсаш лорайир. Этот благословенный праздник несёт в себе высокие нравственные ценности, укрепляет нашу веру и согласие в обществе, приносит радость в каждый дом, сближает людей. Сегодня здесь присутствуют представители разных вирдов, что является свидетельством единства. ГӀалгӀай мехка мел вар вай воша ва шоана. Укхаза хьавере, хьавеначунца вай хоза лерхӀам бергба шоана. Хьал вай фу де деза аьлча, укхаза тахан хьабаьхка багӀараш дикагӀбараш ба. Вай мехка дикагӀа бола нах тахан рузбане, маьждиге, Ӏийдане ба. Вайх саг гӀалат ваьлча, юхе биса арабараш гӀалат бала атта да царна. Боккъала вайх саго дикадар аьларе, наха ладувгӀ, шоай аьттув болаш беса дикадар ала. Дов долаш метте дикадар ала. Саг ийгӀа волаш метте дикадар ала. Цхьа оагӀув хьалувцаш къамаьл вай ца хилча бакъахьа да. Вай дерригаш ца Ӏеш да. С поздравлением по поводу наступившего праздника Мархаш обратились прихожане мечети ко всем мусульманам, пожелали каждому мира, благополучия и процветания. Старейшины призвали молодёжь чтить старших, проявлять уважение к младшим, не забывать ингушские традиции и, конечно же, соблюдать правила дорожного движения. ЧӀоагӀа ловр сона кегийча нахага ала. Шоаш яь йолаш йола Ӏамал йоаца еш, шоай дай, шоай ноаной, шоай гаргара нах, цар юхьӀаьржа хургйоацача тайпара хоза тахан лела, уж машенаш ца хехкаш, леладе ца дезар ца а леладеш. ТӀаккха цхьацца масса баргиш яхац аз, кӀезига процент мара яхац аз, цхьацца бола кегий нах, е шоаш яь йолаш йола Ӏамал йоаеш дукха нах ба, къаракъ мали, цхьацца лирикаш, цхьацца хӀамаш кхертадеш. Везан Даьла, тхона юкъе дӀадаккхалахь из. Веза хинна вола Везан Даьла, тхона юкъе дӀадаккхалахь из хӀама. Кегийча нахага чӀоагӀа ловр сона ала. Кегийча нахага дар аз боккъала а, дехар деш, массайолча метте кхаьча дов дац вай. ХӀаьта тахан гаргара нах болаш дӀа а долхаш, юха а доагӀаш, машенаш сиха ца хехкаш, тахан вайна, шоай цӀен наха, шоай гаргарча наха сагото, бала тӀа а ца дахьаш, мархий деза ха, Ӏамал, Ӏибадат деш, сагӀа дуаш, дика хӀама деш чакхдовргдар вай. Дала дикача хӀаман тӀа нийсдолда вай. Дала ха а де маьрша гӀоьрвина. Согласно шариату, в Ураза-байрам мусульманам предписано предаваться настроению праздника, вкушать пищу и питьё за изнурительные дни поста. А также сегодня верующие выплачивают пожертвования, закят, ну а затем отправляются к родственникам и знакомым поздравить их с Мархаш. Руслан Албогачиев, Ахмед Горбаков, Новости 24.